إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. КхидӀа схьадуьйцу хӀокхо الأصل الثاني, шолгӀа бух хьабуьйцучу хенахь. وتفسيرها الذي يوضحها, ткъа цуьнан маьӀна и кхин чӀогӀа билгалдоккхуш ша, قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду. Иза: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. Иза ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, элира боху шен дега а, иштта шен къоме а: «Баккъалла а ша цӀена ма ву аша Ӏибадат дечух», аьлча ширках. «إلا الذي فطرني», ша воцучуха ша кхоьллина. Аьлча цу кепара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакъаьстина массо а цу ширках, массо а цу цӀуйх, цхьа АллахӀ Дела воцчух. Кхечанхьа ма-аллара цо: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». Ша дӀакъаьста шух, иштта аша Ӏибадат деш долчу цу шу делойх а, шу цӀуйх а, «وأدعو ربي», ша кхойкху Ӏибадат до шен Деле, боху цо, аьлча АллахӀан. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу кепара Дала дуккха а метташкахьа Къуръан чохь вайна валош ву масаллина. Вай хилийтархьама цуьнах тера, цуьнгал масал хьаоьцуш, цуьнан лар тӀех дӀадахийтархьама. ХӀунда аьлча ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дуккха а къийсавелла шайн цу хенахь хилла болчу керста паччахьашца а, керстачу нахаца а, керстачу элошца а. Иза Дала кхечанхьа ма-аллара: «حنيفا مسلما», ва ма-везара АллахӀ Дела цхьаъ веш, бусалба вара, «وما كان من المشركين», хилла а воцуш ша ширк дечу нахах. Дала иштта кхечанхьа боху: «قل يا أهل الكتاب», ахьа алахь, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай жайна доьссинарш, жуьгтий, жӀар динехь берш: «تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم». Дашан тӀе доьлху вай, башхо яц тхуна юкъахь хуьлийла, шуна юкъахь хуьлийла. «ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا». Вай цхьаьллиг царна Ӏибадат дийриг ца хилар, АллахӀ воцчунна бен, цуьнца иштта цхьаьллиг царна агӀор, кепара накъост ца во вай. «ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله». Иштта вовшийн я делой лоьцур бац вай АллахӀан гергахь аьлла. «فإن تولوا», амма нагахь санна уьш бух бовлахь, «فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون», иштта олийла, хӀай бусалба нах, баккъалла а шаьш бусалба ду, уьш нагахь санна эцунна тӀе ца бахкахь. Цо хӀун гойту аьлча, хӀокху аято Ӏибадат АллахӀан бен дан езаш ца хилар, амма АллахӀан Ӏибадат деш верг бен бусалба ца хилар, кхидӀа верг ша верриге а иза керста хилар. Цо ша Тавратах, Инжилах теша, массо а чу пайхамарах теша аьлча а тоьуш дац, тӀе хьале деанчу Къуръанах а, иштта элчанах а, Ӏалайхиссалату вассалам, иза тешаш вацахь. «ودليل شهادة أن محمدا رسول الله». Амма Мухьаммадега, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман дилла дезаш хилар, цуьнан бух хӀун боху аьлча, «قوله تعالى», лекха волчу АллахӀан дош ду: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم». Шуна пайхамар ма веира шух, боху Дала. Ша сийлахь а волуш волу, шуна куц-кеп далийна волу хьалха. «حريص عليكم», шуна тӀехь сутара ву иза, аша ийман дилларе сатуьйсуш. «بالمؤمنين رءوف رحيم», ийман диллина болчу нахаца эсала ву иза, къинхетаме ву иза. Ийман диллина болчу нехан сифаташах сифат кхин муха догӀу аьлча, «محمد رسول الله», боху Дала кхечанхьа. Мухьаммад иза АллахӀан пайхамар ву, шен пайхамар ву, боху Дала. «والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Ткъа амма цу Мухьаммадца, цу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь берш, уьш бу, боху Дала, «أشداء على الكفار», керста нахаца шога, «رحماء بينهم», шайна юкъахь кӀеда-мерза, къинхетаме а. ТӀаккха и сифат уггар чӀогӀа догӀуш ду ша элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала кхечанхьа боху элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам: «فلعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين». Хьой вуьйш ву хьо дукха чӀогӀа сагатдина, цара ийман ца дуьллуш. Цо хӀун гойту аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа делахь Дала вайтина шена и дарж делла, пайхамаралла делла хилар, шолгӀаниг иза ша цуьнан сифаташ къинхетаме хилар, эсала хилар ийман диллина болчу нах. КхоалгӀа цигахь гойту ийман диллина болу нах вовшашца кӀеда хиларе, керста нахаца шога хила безаш хилар а. ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله, ткъа Мухьаммад пайхамар ву бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, طاعته فيما أمر. Хьо муьтӀахь хила везаш хилар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омра динчун. وتصديقه فيما أخبر. Къобалдар ахьа мел тамашийна хӀума хиларх цо аьлларг. Тешар хьо цунах. واجتناب ما عنه نهى وزجر. Иштта цо ма де аьлларг, хьарам динарг, хьарам ду аьлларг, цунах вухавалар хьо. وألا يعبد الله إلا بما شرع. Иштта, وألا يعبد الله إلا بما شرع. Иштта цо гайтинчу кепара бен Ӏибадат дан йиш ца хилар хьан. Дала кхечанхьа боху элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀотта везаш хилар. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم, боху Дала. Ахьа алахь цаьрга, нагахь санна шу баккъалла АллахӀ везаш делахь, хьайна тӀаьхьахӀитта. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьо валахь АллахӀ везаш, АллахӀах ийман диллина, тӀаккха хьо хила везаш ву элчан тӀаьхьахӀоьттина, Ӏалайхиссалату вассалам. Хила йиш яц АллахӀ дукха везаш, амма элчан тӀаьхьахӀоьттина а воцуш, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀума жуьгташ ду леладеш. Шайна АллахӀ веза боху цара, АллахӀах теша боху цара, ялсамани, жоьжахатех теша уьш, эхартах теша уьш, пайхамаршах теша уьш. Амма элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, ца теша уьш. ТӀаккха хуьлу уьш бусалба, де ца хуьлу. Уьш даиман гуттаренна хин йолчу жоьжахатан чу гӀур болуш бу. Дала иштта кхечанхьа боху элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Муьлхха делахь, хӀуъа делахь, диъна долу хӀума элчано диънарг, Ӏалайхиссалату вассалам, иза къобалдойла аша, и тӀелоцийла аша. Муьлхха цо диъна долу хӀума и хьаоьцийла аша, и тӀелоцийла аша, цунна тӀаьхьа довзийла шу. Амма цо шайга ма де аьлларг, цуьнах духа довлийла шу. Цо хӀун гойту аьлча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала юха а даржа делла ваийтина хилар, цунна тӀаьхьахӀоьттинарг декъала хуьлуш хилар, цунна тӀаьхьа ца хӀоьттинарг дакъаза волуш хилар. ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد. Ткъа ша ламазан а, иштта закатан а цуьнан бух хӀун бу аьлча, иштта ша АллахӀ цхьаъ вар цуьнан маьӀна доккхуша, قوله تعالى, АллахӀа олуш долу дош ду иза: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царна дан ма дацара дина цхьаьллиг цхьа омра, АллахӀан Ӏибадат де алар совнах кхин хӀумма а ца аьллера цаьрга. مخلصين, доггаха, рияъ а доцуш, моттагӀараллина а доцуша. له الدين, цу АллахӀан динехь а долуш. ХӀокху аято хӀун гойту аьлча, АллахӀан Ӏибадат дечун шиъ бехкам хила беза. Дуьххьалерниг цо деш долу Ӏибадат Дала де аьлла хила деза, шолгӀаниг и деш долу Ӏибадат Делан дуьхьа хила деза. Нагахь санна Делан дуьхьа делахь, амма Дала бохучу кепара дацахь, я Дала бохучу кепара делахь, амма Делан дуьхьа дацахь, цуьнан Ӏибадат къобал хир дац. Цигахь деана кхин хьадис ду, уггар хьалха жоьжахати кхо стаг гӀур ву аьлла, сагӀа делларг, гӀазотехь хилларг, Ӏилма Ӏамийнарг аьлла. Уьш хьабалор бу, сагӀа делларг хьенан дуьхьа делира ахь сагӀа аьлча, хьан дуьхьа делира эр ду цо, Дала бакъ дац ахь дуьйцург. Пуьчаш бутт ахь эр ду. Ахь делира хьо комаьрша ву алийта, хьуна элира, викӀи жоьжахати чу аьлла. ШолгӀаниг иштта гӀазотехь дӀакхелхинарг хир ву. Хьо хьенан дуьхьа араваьлла лелира? Хьан дуьхьа аравелира ша, хьан дош ай, эр ду цо. Дала цуьнга эр ду, пуьчаш боьттира ахь. Хьо аравелира, хьо майра ву, тӀах аьлла ву, сиха ву, дика ву алийтархьама. Хьуна элира, жоьжахати чу вига эр ду Дала. КхоалгӀаниг иштта Ӏелам стаг а. Хьенан ду Ӏамир аьлча, хьан ду Ӏамир элира цо, пуьчаш бутт элира Дала цуьнга. А Ӏамира, хьо наха Ӏелам стаг валийта, хьо хьал айийта, хьан цӀе хьал айийта. Хьуна элира, хьо Ӏелам стаг ву элира, хьо вийзира, хьо хьистира. Вига и жоьжахати чу аьлла. И кхо а жоьжахати чу хӀунда вуьгу шуна аьлча, цара йина йолу Ӏамал дика яра, нийса яра, бусалба динехь йогӀуш яра. ГӀазот дар, сагӀа далар, Ӏилма Ӏамадар, дӀадовзийтар. Амма Делан дуьхьа дацара, цундела царна цуьнах бала пайда ца хилира. حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Шаьш болуш болу ва ма везара АллахӀ Дела цхьаъ веш, цхьаьллиг царна агӀор, кепар, цхьаьллиг царна хӀума ца, цуьнца накъост ца веш, юха ламаз до цара, юха закат ло цара. وذلك دين القيمة, и ду иза дуьззина бакъдолу, даиман эхарт де тӀекхаччалца хир долу дин боху Дала. ودليل الصيام, ткъа марха тӀедужуш долу далил, бух хӀун боху аьлча, قوله تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала олуш долу дош ду: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Шуна тӀеяздина ду шуна марха аьлчи, важиб долуша, фарз долуша, кхаьбча мели болуш, ца кхаьбча къа долуша. Хьалха дӀабахана болчу нахана тӀеяздина хиларх тера аьлчи, хьалха дӀабахана болу нахана а, пайхамаршна а, бусалбачу нахана а дара тӀедиллина марха кхабар. Иштта царна санна шуна а тӀедиллина шуна. Аьлчи шуна тӀедиллина долу марха кхабар, и меца Ӏар, доьзалх дӀахадар, иза дац шуна дуьххьара шуна тӀедиллина. Шул хьалха дӀабахана болчу нахана а диллина шуна и тӀе, уьш санна шу чекхдовларш. ХӀунда аьлча марха кхобуш стаг чекхвала веза, шена дезаш долу хӀуманах дӀахеда иза, маларх, яарх. ТӀаккха АллахӀан Ӏибадат алсам до цо, ламазаш алсам до цо, наб кӀезиг йо цо, иштта кхидӀа. Шен дегӀан хало йо цо, шен дегӀан лаамаш дӀа а тоьтту цо, АллахӀ реза вархьама. Цундела ду иза деза а, сийлахь. Ша вуьшта мархах лаьцна дуккха а аяташ ду, хьадисаш ду. ТӀаккха, масала, Дала марха иза шен ду, ша бийр бу цуьнах бекхам боху кхин цхьана хьадисехь. ТӀаккха иштта кхин дуккха хаза хьадисаш ду мархах лаьцна. Иштта марха кхаьбчун ши хазахетар хуьлу аьлла кхин цхьа хьадис ду. Дуьххьарлерниг иза, и цо и кхабахь, юха достучу хенахь яа юуш самукъадолу цуьнан, юха эхарт дийнахь шен кхабарна шена ял хьаоьцуш самукъадолу цуьнан. Иштта марха кхаьбна волу стаг эхарт дийнахь ялсамани чу воьдуш, со гал ца ваьллехь, Райян бохуш неӀ ю, марха кхаьбнарг чу воьдуш. Иза эцу неӀхула чухьа вер ву ялсаманин. «لعلكم تتقون», шу хилархьама АллахӀах кхоьруш боху. Аьлча и марха тӀедиллина ша шу хилархьама шех кхоьруш. ХӀунда аьлча хӀинццалц лелийна хила долу хьарам хӀумаш эцу баттахь ахь сацор ду. ХӀинццалц ахь мотт дика ца хиллехь, Ӏеса хиллехь, эцу баттахь хьо ахь и сацор ду айхьа лелийна хила долу вон хӀумаш. Цу кепара Делах кхерар алсамдер ду хьан. Иштта хьуна дагадогӀур ду хьо аьтту болуш валахь, къен нах, миска нах дагабогӀур бу хьуна. Царах къахетар ду хьуна. Хьажахь, иштта хилла кхара мацалла аьлла, айхьа 11 баттахь яа юуш, меца нах дага ца богӀучу хенахь, цу дийнахь дагабогӀур бу хьуна. Цундела тӀедиллина ду иза закатул-фитри, и мархи бутт чекхболучу хенахь луш долу сахьа, нохчийн сахь олу цунах. И сахь цундела тӀедиллина ду Дала вайна, и миска нахана гӀо дан хилийтархьама, иштта вайна дагабахкийтархьама. Миска нах хӀунда хуьлу аьлча, миска нах хиларан ши стаг вузуш. ЦӀа делахь и ша миска стаг вузуш, цо собар до я ца до хьажаш. ШозлагӀа делахь вехаш стаг вулуш, зуьш Дала, цо цунна гӀо до, ца до хьажаш. Собар дахь мискачо шен мискаллина тӀехь, иза вукхул хьалха, вехачул хьалха, 50 шо хьалха ялсамане гӀур ву, бехаш берш хӀинца шайга барт хоттуш, 50 шарахь маьхьшарехь лаьтташ хир бу. Амма нагахь санна эцу бехачу наха шайн бахаман хьакъ дала ма-деззара дӀалахь, тӀаккха-м уьш а гӀур бу, иншааллахӀ, хьалхе ялсамане. ودليل الحج, хьаьж тӀедуьллуш хиларан бух. قوله تعالى, лекха волчу АллахӀа боху, сурат Али Ӏимран чохь: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Иштта АллахӀан ду шен хьакъ нахана тӀехь уьш хьаьжцӀа бахар. Шайн дахарехь ца Ӏуза, нагахь санна церан аьтто балахь, даьхница, могушаллица, тешамаллица. «ومن كفر فإن الله غني عن العالمين». Ткъа мила валахь а керстаналла деш верг, шен тӀедиллина долу хьаж кхочуш а ца деш, ша вехаш ма ву Ӏаламах, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, хьо нагахь санна хьаьжцӀа вагӀахь, и мела хьуна хуьлуш бу хьуна, ца вагӀахь, и къа хьуна хуьлуш ду хьуна. Хьо виъча хьаладала, ца лиъча охьадала хӀумма а дац хьуна шен, я и хьаж дехкарехь, я муьлхха кхин Ӏамал яхь а. Муьлхха ахь еш йолу Ӏамал иза хьуна хьайна оьшуш ю хьуна, боху Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.